iti tunggal pitik ki puso. Ada gurura yung istorya. Welcome iti detaya programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulen masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Kasta kadilatan ti biyag mo, January. Manutawan mo. Saan ka kadipaya makapanunod ta mga asawa? Api ka di ada kayo ti masikuran, mama. Saan nagtupay masikuran? Di mo kunaan, ngaglaklakay kalata na baro. Saan met? Ang madanon tulat ta, ah? Kaanon tupay. Awan mo ten parikot ta may sakan nga arkitek. Mangisursuro ka pa, iti may sa kadagiti nalatak nga universidad. Mama, saan aday tati parikot? Imposible nga awan pa'y nabirukam ana magpitik ti tapuso. Oh, anya nga ron ti mabalin ko ngay? Sakad, awan lakit anta kayo itiklap iti kayab mo. Pangiliwiliwagan lang iti bambanog, mama. Di mo kunaan nga iti pagbirukam iti asawaam. Saan mo ta? Anya ka na dahi tang ibagbagayo man? Ay, saan naklaki di nga umanugot no kasta ti aramid. Naasawaanen dagiti dua kakabsat mo. Si kalangan ti saan? Madanon to kunakmet. Saan kayo kumaunay nga agganat, mama? Ulitek, saan ko akayat ano sa dinulatan ti pangsiksik karudam iti agbalin nga asawam? Nay, sumbrag ka din iti trabaho mo, anak. Wentang, kayam, ti agas yu saan nga liplipatan ang tumaran, sakbay matulog kayo. Wen, saan nakapagdanagan? Di ba't lang aminan agimbag deta sakit yu? Wen nga ron. Adamat ka din pimipian na. Nasayat, ano kasta? Naskan na makatrabaho akmanan. Tapno saan ka unay amarigatan para iti panagbiag ta. Saan niya pagparikutan daytan? Uray kasano, adamat ka asi ti apo kada tayo. Saan tayo pa'y matalimangan amangan? Masya naklaunay iti anak ko. Sipon nagsakitak. Isuami ng ti maturturan kadag iti kasapulan mi. Malaksid pa iti gastusan na nga kadadala. Naimbaglangan da nasing pati anak ko. Ngam narigat ikasasahan na. Agtrabaho iti rabi. Sa irapin na pailang ti agatal iti haldaw. Ngam pagyamanan milangan ti Diyos. Ta saan nga agsaksakit. Di karigatak ti agpaimbaga. Masapo la makatulong akin ko na. Oh, kasano pards? Alas 5. Lapasik lang dito aramidag. Sige. Abda pa pananta. Iti sigod nga ayaw yang ta? Saan? Aday bagada kanya ka sa bali. Napipintas ka no dagiti serbya daw ray siya. Di mo ko na dagi jay ti gagaram. Saan met? Ngam sa bali lang tiganas na nga uminom. No napipintas dagiti agserbikan ka. Oh. Gayam. Awan ka diti klase mit ha? Ti kahit ko asawan, saan ka mampan mangisuro iti universidad? Anya ka kadi, holiday ita. Awan na sirrek. Ay, una ya. Angam siyempre, adala ta sirrek ta iti opisina. Naskan ngamin amalpas ko ti Papa Aramid a plano ti balay ti gayam ka. Wanan, pards. Angam no, adanas ka na papanamin tun madamdama, okay lang. Uray siya lang ti mapan iti baro nga ayuyang. Tano magustuak, di agsublita. Nasapatan sa matunay. Duwala nga lamisan ti okupado. May mayat tapno saan ana ariwawa. Sige, mabit lang. Tayabak man ti waiter. Anya a waiter? Waitress ko naman. Awon gaya man niya.
Miss! Oh, kita mo? Kung ano pipintas lagi ti serbadora dito eh. Yes, sir. Good evening, sir. Anya ti order yo? Mangtad ka man iti 2 round ti serbesa, miss. Okay, sir. Kaya nasisigala payag ti baboy, ha? One, sir. Sige, miss. Wait a minute, sir. Uy, Pards. Ah, Oh, ah, agkiram ka mata. Anya ka no dayta? ah. Pards. Di mo ko na nakayawan ka iti waitress da. Kunak no adda dito ni Don Solweta. Anya? Kaingas ken kaluk-alike na, Pards. Sa di naman entayan mo, iho. Oh, anya day ta sound sa mangmangag ko. Ada kayo manin itiklap. Kunak no da ka pay lang iti universidad. Di mamamat, anya nga universidad. Katnawan mat klase ita. Ay, uwi na yan. Just nalipat at payat. Agpalabas kami lang iti oras kani sa kanin dito yung bar. Agtagay kami lang iti sa magmamano serpesa, mama. Imawag namin iti landline ni Maricho. Kumustahan na ka? Oo, kasta ka di? Daw-dawatin na ti cellphone number mo. Ngam imbag saan ko akabisado. Please, mama, saan yung itadkan ko na? Kanayon man na namang disturbo kanyak day jay. Nasakit nga ron tinakam na ta saan nakaama kontak. Ginabot no na, mama, in-block ko. Isuwit lagayam. Sorry, mama, jack type ni Maricho. Sabali ngamin ti ugali na. Okay. Saan kun nga ipilit? Ang mga no agsubang tamanan. Mala, saan kayo unay nga agbartet manan ken isagani? Well, mama, agawid kami ito na madamdama. Ibusan mi lang ti order mi. Ala nga Rudan. Bye. Bye. Ay, anya lakit din ti anak ko. Anya nga tangag paiso ti plano na itibiyag na. Sorry, sir. May parit kada kami ti mabayag ang makisarita iti customer. Kang runan ti makitable. Kasta ka di? Okay lang, maawatan mi. Mabalin ka di ang maamon ti madaydayaw nagan mo, ading? Siya na, sir. Sige, katadakas ka customer. Asikas wag lang ida. Excuse me. Oh. Shaina. Wow. Napintas anagan, Pards. Natural. Napintas mat ababae. Kunak lakit din no marabyan kayo man unayin kan isagani itinapanan niyo. Kunakmat nga pagbiit kami lang, mama. Agparelax kami lang. Dahil tanga talaan ti rason. Uno, adak iti pagdadada ulam iti oras iti ababay. Awan, mama. Ang amno bilang adda ka didakas na. Kaya't mo sawon. May isa ka a professional. May isa ka arkitek. May isa lang a babae asisik karudan ti pagtinagap. Narigat ahos ga anti may sa tao, mama. Babaan lang iti trabaho na. Naglawag mo't. Adda ka di may bagam a professional kadagiti agtab trabaho iti klap. Ano asino lati maka-apros kada kwada. Anya? Lugar langan ti trabaho da. Weno ti trabaho da langan kat tamom latan no asino dagiti agtab trabaho itay. Kas itinakunak, mama. Narigat ti manghusga iti pada tao. Saan nagaputa kas jayan ti trabaho na ket narugitan. Weno nababan ti kinatao na. Anya? Laglagi pa niyo. At damat dagiti makunaan ang ngato kan di adal. Ngem rinuker met gayam ti aramid da. Bangon na rin sumangpit ka, anak. Ida masapa ka man na sumrak. Ada eksamen ko, tatang. San ka kada marigatan? Medyo, nga makabalakmat. Sana bale, maturog ak tumanan inton sumangpetak. Ay katun anak ko. Kanawan sa ko inton rambi Tada pa exams ko no bigat kat saan ko akayat ni mabagsak.
Ay, anak ko. Isa ang nagpakada kini boss. Ibawig to ni ti day off ko. Ag-duty akto in day off ko, tatang. Di awan na pulos ina naman ako. Amangan wag sakit ka matitikas ta kasasaan mo. Dakal ti kaasin ni Apo Diyos, tatang. Basta saan tayo asumin sina kan kuana. Makikita tirigan na. Nagtrabaho sa agadal. Pagimbagan na lang tanasaya tibos na. No malipit situation na. Tultulungan na pa ikano. Sa bagay, makatawan lang nagturpusin ti anak ko no na kasi ti Apo. Kat siguro makabirok to matan sinapimpintas kan disente at trabaho na. Dahoray ko na mga awan madingar aramidan na akas kadagiti kakadwan ako na. Apasaray sumurot day di customer na. Narugid kan nababalad na ti panagkita ti sabali kadakwada. Nagtrabaho iti kasjay a lugar. At nagagarami di universidad ko na, Pards? Wen, adalaan lakada kiti accounting office. Sige Siyak pailat makamo dito eh. Sige, Pards. No umay tigayam ko ipakitam ken ko ana ti draft ti plano. Ken ti perspective plan ti balay na, ha? Awan pare ko, Pards. Ket ti mismo plano. Ti floor plan. Ken dagiti bedrooms, living rooms, ken aminan. Ngem saan ang matkadingag bayag. O sige. Siyaklatan ti mang-explain no bilang kan mang-note no anya ti kayat na. Wano at changes na. Abok matakayam data, Pards. O sige, ha? Napanakon. O sige, Pards. Sabi ko matabadanon ito ti chief accountant. Sorry, sir. It's all right. Agdardarasak lang amin tamala daw ako ni Classic. Sorry again, excuse me. Naglokon. Sa bali mat kami tikit kita kan. Agore ka. Sa anak ka di anak bidot. Familiar kanyak ti. When? Sa anak lakit di anak bidot. Uray rabi kami anagam amma. Kanda mo kami anak kita. Ni Shaina tayo ginasabat ko. Anya di kunana. Mala daw iti klase na. Saan nga ron ani Shaina? Nornos mo matlang ti ginagaramid yung universidad? Aging gaita. Saan pa anapunas iti panunot ko tinapasamak? Uy, arkitek! Anyat mapaspasamak kan ka? Kasasauna ka di sa gani? Katwan mat. Anya ka di ti mapaspasamak kan ka, kunak? Saan mo ka di pa yan na ornos ti parikot mo ako nam? Dalpasan, ang iyong sabali ti pakariribo ka sa gani. Tinakita ki di universidad. Saan ko nga mo nagtagtagay na pa kuno niya? Anya nga min tinakitam. Di mo kunaan nga alalya. Kaslakas jay. Anya? Amom ka di nakita ki jay ni Shaina. Shaina? Ti waitress iti club? When? Anya ti kadana jay? Kinapudno na saan anay gagara ti panagtindong parmi. Anya? Ang dardaras ka no tamala daw ni ti klase na. Syakmet. Sa bali ti nakaiturong ti imatang ko. Bayat ti ipapan ko iti accounting office. Kaya't mo ka di asawan agad adal ni Shaina? Siguro. Nagmayatan no kasta. May sa apokpok. May sa nga agpapay iti club. Agad adal. Ibang klase, Pards. Kaya't ko amaamon ti kinapudnoy sa gani. Anya ti, kahit mo asawa ni ti dayta.
Nalpas ka din ti klase, manak. Wen tatang, nag-examine na klaang. At dapat exam ko inton bigat. Malang nga rod, naginanaga pa'y. Wen tatang, sige, mapana ko niti kwarto. Kasla na pambandog launay ti anak ko. Kasano na makaalay ti sakit na, iti sobra apan nakabandog na. Agtrabaho ka na kadal. Pagpatinggaan ti kinaandor ti salunat na. Apay nga agtatay ti a tao iti universidad. Sanot siguro nga agad adal. Wano, may sangata, Professor Ijay? Sana suminay ti panunod ko. No may sa professor, apay nga day jay club. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Awan parts. Saan ka no simrek ni Shaina? Nagpakada ka no iti boss da. Sa di nga tati pagnanaidan na. Saan mo't amang tad dagiti kakadwa na iti impormasyon? May parit ka no kadakwada dayta. For security reason. Wen, mawatak. Apay nga interesado ka iti dayta? Saan ko nga mo no apian na addaan na kiti interes ang mga moy sa gani? Adda ka di panaggustong kan kwa na? Awan mo ti kunak. Ang curiosity sa iklaing. Ngamin na idumduma da ito saan ka di. May saama ko na nababalay nga pagsapulan. Adagayang penasinaw kan addaan ambisyon iti biyag. Nasinaw ko na? Ang kuha. May sapay da ito akayat ko apanagnakan. Isa gani. No, kasta sumreg ka ninton bigat, anak. Wen tatang, Gusto nga rod. Bang rugiak meten ngagtrabaho no bigat. kabalan nyo ka din? Wen, nalagaan mo ti karkariton ko pangikika kadagiti mapidot ko a plastic bottle. Kanda dumapay a pakiranura na basura. No saan nyo pa'y akabalan? Saan nyo kumapilitan ti bagyo, tatang? Wen, saan ka ngagdanag? Tsaka kaya't nagsakit kayo manan. Amo kanak ko. Kat saan ka madanagan? Saan ko akayat amay nayon pa ya paggastusam ti agas ko. Saan nga ti dayta? Ngam ka saan nagsakit kayo manan? Narigat Narigat ang maagasan ti sakit yo. Saan pa kaya mapukaw kayo, tatang? Patpatkin kayo unay. Masyay na, anak. Da kayo ti inspirasyon ko kan mang tagkirad kanya. Awan, agyaman ako, nay. Kati kararag ko ti panagbaligi man ako. Wen, tatang. Diyak kaya't ngagnanayon latan akas to iti kasasaad trayo iti biyag. Apay arinabi imanan amarabian ka. Kanagat ara ka pa'y sumagsangpat January. Awan parikot iti dayta mama. Serbesa matlang tinin naman mikin isagani. Nun samot ti atap ko. Nga niya. Nga da pagsaysayangam iti oras ken kwarta iti club. Awan mama. Maamwak tumot lang ti puno. Ken saan kang agbidot ko nagmanan asisik karudan a babae lang ti pagmauyungam. Kung nakmet asa na mapasamak mama. Nalaksid no talaga akas ta ti destinig. Anya a destiny? Ama ni po iti bagbagada a kapitakan. Ti pakasaraka kiti balitok ko. Anya? Laglagipin niyo mama. Ora ilumlum mo iti kapitakan ti may sa balitok. Balitok tulat ta. Ket agrimat ti kinabalitok na. Iti kasta pa nagsasaom. Dumakdakkel ti atap ko nga da pagmamauyungam amay sa akalapati a nababati tayam na ako nata.
Anya itanda iti ang mapaspasama kanyak. Apay ang nagka-interesa kiti may sa babae. Ket manipod pa iti club nga ibagbagada a lugar dagiti alapati. Ana babati tayap na. Diyak maalat iti tuturugak. Saan asumina iti panunot ko ni Shaina? Amin ka di nga adda iti dayja a lugar. Ket nababa amin ti tayab na. Amin ka di nga iti dayja a kapitakan ket awan balitok. Nasken ama amak ti kinatao ni Shaina. Uray anya a pamuspusan. Kuna ti floor manager mi. At kanong to alalaki amang sapsapol kanya kiti rabi eh. Asino nga tada kijay? At tada ka na ti corner table. Takijay. May lasin ko ita. Ay. Agur-order na. Asit kak man ita. Good evening, sirs. What can I do for you? 2 rounds a serbesa kantay favorite ni architect as sling lapayag ti baboy, okay? Okay, sir. A moment. Una nga lang ti order you. Thank you. And with ice cubes please. Oh, yes, sir. Thank you Shaina. Welcome, sir. Awagan taklaan no dapay order you. Adaman la damagak. Anya day jay, sir? Saan ka simra kiti namin sa narabi? One, sir. Adalain na si Kasok. Excuse me. Shaina. Saan ka di mabali na kaduada ka dito table mi? Kasarita ti floor manager ya. Kaya't mila nga da makasarsarita mi. Ay, sorry, sir. Ngam sana ka mapalin. Kailangan da dumakakadwa, please. Okay, maawatan ka. Ang mabalin da kakading awisan after duty? Ay, ad-addaman na sana mabalin, sir. Masapol kami na makaawid ang kadagos na malpas ti duty. Kasta ka di? Sorry. Excuse me. So, saan ta mabalin na ka-table, parts? Wan nga ron. Mangayab ka iti sa bali. Iso ti pagdamagak may papankin ni Shaina. Kunak man no agawid tanta remortan. Wen, adala ang urayan ta. Sino? Urayan ta arumar ni Shaina. Anya? Kaya't ko amamuan no salino ti pagnani adan na. Katinto bigat. Sa paag timapan iti lugar da. Kat ado ti kayat ko aduktalan. Ne. Aguray ka. Sabalin sa dayta na. Curiosity lang, Pards. Sa anak ang mamati. Sigurado, ada na unag akay papananday ta. Nakayawan ka kinkwanan niya. Ay, saan ko nga mo? Ang interesado ak ang mga mo itipod no akabibiyag na. Ang kasano no maamuan ni mamam daytoy, Pards. Saan ka di ako nang ada ipaspasigod na? Wen, ngam saan aday tatituban? Nung nasulit ti ayat amarikrit nam, isagani. Oh, wow. Tangi, saan na kaya ti kadwa na amang iti kanayon ng impormasyon may papankan siya na. Siyak a mismo ti mang doktal. Ay, kaputa nag-meeting kami, pay. Ada ka no paserve ti boss sa breakfast. Dito yung matang nagpalabas iti oras. Sa paatulatan ti agawid. Oray katawan classic in tunbigat ta eksaktumot a University Foundation. Ilat ko latan iti may sa sofa dito dressing room ni. Oray tapasig kami matapabae dito eh. Kanaingat nga iparit ti boss ti sasarek dagiti boys iti nasa uwa kwarto.
Napuyatan ta ng uray iti angin, Pards. Siguro, naturugan iti club. Amom ka di pa deta inton bigat magsublita. When? Nas ka na mamuak no ape asa na nagawid. Kalpasan ti duty na. When no off time na. Wow Talaga mata. Abak mo pa iti investigador when no secret agent iti daytan. Saan ko matamaawatan iti pagkik? No ape nga interesado aklaw na kinkuhanay sa gani. Saan naklakit di nga agbidtot. Mariknak kat addan naun nag-arason. Kat ayat tiga po na, Pards. Maybe you're right. Kita man langan niya. Numaminsan, pudno tayo pagsasao. Abulsak niya ayat. Wano, titao nga agayat. Isumad lagayam ako na masan ka na sumangpat iti parbangon, anak. Wen tatang. Baglangan tada ti cellphone na ginatang mo nga ibat-batim kanya. Wen dakkel nga minti maitulong dayta. Oray kat dagiti langmat lalakaan. Tinapatag, maawagan kayo. Awan anak ko. Tanawan pa ka, mom. Kat saan kasi mangpat iti oras nga mo kaysa sangpit mo. Hagda nagaklakit diya. Sige tatang. Isaganak lang ti pamigatan tayo. Kalpasan na, maturugak. Ay, agda naluto, kanak. Nakaprito ako ni titlog. Naikirog ko pa yung tinapay. Nagimbag kayo, tatang. Talaga ha? Love you, tatang ako. Huwag anak ko. Ay, sagani. Oh, tita. Nakawag kayo man. Adalang kayat ko amaamuan. Kat ibagat kan ka isagani. Nadagsa na basol ti agulbot. Ibagam man kanyak ti pudno. May papanitian niya, tita. Ada ka di pagmamauyungan ni January a hostess when pokpok? Awan amok, tita. Imbaga ka basol ti panagulbot isagani. Amok, tita. Iso nga ibagbagat tipod, no? Sige, maamwak tumatla ang tipod no. No kasapulan amang tangdanak iti detective tapno maamwak ti kalukwan nyo adwa. Aramidag. May samutay nga isagani. Sanak amamati nga awan pagmamauyungan ti anak ko a hostess. Parks, nalaos ti pungtot ni tita. Anya lakit din ni mama. No asin wala di tanti ikarkaramat na. Angam siyempre, di na ito damaksa. Tapod numat nga awan. No pa'y ada nagka-interesam. Saan ko man ngam mo ta kastyumat kan ti marikrik isagani. Angam Pards, ada balag na. No kasapulan ka no amang hire iti private detective. Tapno maamuan na lang ti kinapudno. Aramidan na. Oh, tanya ko mati maala na iti kasta nga aramidan na. Well, saan ko nga mo? Kanala, ikabi na nakasta. Anya ko maita. No isubilang ti nakarik na akit ayat. Sa bagay, Awan makapawil kanya kisagani. Ngagpapan kan mama. Parts, Biag ko dahitoy. Ken pakasak ng tiposak. Sige. Kasaritak ni mama inton sumangpetak. Anya kayo maten mama. Iramraman nyo pa'y ni sagani. Nagpulong kan katipada malangkong. Anya ka di problema yung kanyak mama. Mabainak pa yan kan isagani. Tainong tanyo ket din. Kapulang iti awan ka iskan na abanag. Janire! No anya lang amin ti sumsumrik iti panunit yo. Saan da kumabiyangan? No mga sawa ako ano saan? Kang runaan iti amin. No asino ti ayatek. Wano asawaag. Tasak mat ti makidan na. Saan mat ada kayo? May turad na ko na pagsaritaan iti kasta. Sorry mama. Ngam saan mat ngaminan ahusto ti aramidin nyo.
Para matlaan kan kadaytoy. Para kanyak. Nupod no apagsaya atak ti pampanunutin nyo. Bay andak na rod. Ken no bilang man may salanga man nala. Wenno serbidora iti club. Wenno sa dino pwede ta apakarik na akit ti ayat. Panagkunag. Awan dakkel nga isyu dita. Saan ko nga ipalubos ang mga sawa ka itinapidpidot mula ang itiklan? Urayam amatayak, sakbay ang maramid mo dayta. Anya? Nalawag tinangag mo. Sige. Tangay kasta ti bagbagayo. Saan ako ng mga sawa? January, mabitlang ta. Sa dino ti papanam. Mabitlang! Ayun na mama. Napasaktak sa amat ang tirik na ti anak ko. Di naklang amin maawatan. Para kan kuha natin aramidag. Pimanaw ni January. Sa dino ti papananda. Diyos ko. Amang ano anyakit inti mapasamak iti anak ko. Awagak man kit din isa gani. Barang no agkita da, wino. Awagan na ni January kat agkita da. Amangan numapan agbartek ti anak ko. Kat anya ti mapasamak kan kuana. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Hello, tita. Hello, isa gani iho. Nagsubang kami kin January. Nagdardara sa pimbana. Kunta ka man iho. O sige, tita. Ang mga nuanyakit din aramidan na. Kasta ka di, tita? Italaang ang nagsubang kami akastoy. Nasaktak sa tirik nana. O sige, padasa ka kontakan. Okay, awagan nagnubilang tamakontak mo. Please. Wan, tita. Sige. Agyamanag. Bye. Awan na nyaman na, tita. Bye. Ay, kasla mapugto akong tinagsubangan da. May panggap siguro kan siya na. Bards, sa dino tayan mo? Ito'y kabarbarong ayuyan ta. Anya? Umay ka no kayat mo. No saan okay lang. Kayat ko lang tagpalabas iti oras dito eh. O sige, umayak. Agbala sa klaan. Sige. Bye. Bye. Awagak pa ni Tita Carmela. Anyalakit din dagito yung agina. Mas daw matitigayam ko. Agayat san. Ngam itipay may sanga. Sa bagay, biyag na dayta. Awan karbengak ang makibiyang no asino man ti pakariknan na iti ayat. Pards, anya ka diha talaga ti issue. Sinitar ko ni mama. Ay panggapit ti panangungot na ka. Rumbang ka di akas jay. No asino la atao ti yung ungtan na. Bayam ko madayjayan, Pards. Saan bro? Kagronan ti amin. Ti madi apamati na. Ti panang husgawan no panang judge na iti tao. Apay. Gaputag trab-trabahon iti makuna na babaak kita apanggidan. Dakasan. Uwan matkit di Sana gaputa isakit ko launin ni Shine na. Ngam in general ti kayat ko alawagan. Tay kunhada nga rod parts. Tay balitok. Uray ikabil mo ijay kapitakan. Agrimat tulatta. Maawatan ka iti dayta, Pards. Puera de los Buenos. Ado ti makitam.
Ipagarup mo ang mararaem. Ken nakangat nga to a tao. Ngem gayam, rinukar mat ti aramid na. Saan ka di? Podno dayta. Ngem saan naman akayat asawen? Nga amin ngagtrab-trabaho siguro iti club ket narugit. Wenno nababa ti kinatao na. Adamat kit di kalantagaan parts. Isong interesado ak isagani. Curious lang gani siya na. May sa servidora iti club. Makita mat. Saan na akayat ti makitable? Kayat na asawen. Na iduma kadag iti kakadwa na ijay. Akayat dalat ti makitable para itidakdak kilatip. Ken amo tayo mat. Nga dadag iti sumurot kadag iti customer da for additional service. Mawata mo ti kahit ko asawan parts. Day tangarudkat. Day tangarudkat isagani. Ngam saan mat nga tanga amin kat kasta. Kas kumakan siya na. Di na pa'y kahit ti makitable. Kat nupod naman ti atap ko. Dayawat launay. Ta isamira na pa'y laeng ti agadal. Isagani. Agan-anad ka kuma, anak ko. Wen tatang, ganda kayo mat. Saan kayo unay agbambanno? Well, napigsa ako, anak. Saan nabali tatang? Basit lang na panaganos. Ikararag tayo makapagturpo sa kuma. Kat makastril kak to'y tinasaysaya ta trabaho. Kan saan kayo tumatang nagpidpidot iti basura? Malala. Dakkel ti kasi ti Diyos, anak ko. Wen tatang, basta saan tayo asuminsina kan kwa na. Awan Tami na blano. Ken kayat tayo nga aramiden. At rumbang ikabang tayo kung kuan. Ken idawatan tayo ti bendisyon, anak. Gusto kayo? Tanan niya ti pagsayaatan na, iso ti matungpal. Kat awan kabaalan tayo amang tubngar. Sat ko na magawidan ti padagtuglip ko nga may karikatak. Nagrigat ti kastoy. May karikatak ka tunuoyin ti rapahap ko. Para dahi to'y kada kami kan tatang. Diyos ko, tarabayan na ko ma. Ipayan na kumapay itinananay akirad kan pigsa. Tapno maandorak amin dakitoy. Napaanan ti anak ko. Ngam na kinasarita. Liklik-liikan na ti panagsarita. Ngam, agyaman naglaangan. Tanakasangpat matlaang idirapi. Intulod gayam ni isagani. Ay, awan kadit karbangak amang kita iti pagimbagan na. Nang runa iti may papan iti pasaknan ti puso na. Kasa doon, no sisikarudan ti matumpungan na. Ay di pa'y kat... Ay, saan ko lakit di ngay palubos? Ni Sheila ti umawawag. Ay, iso ko matikayat ko ang maasawa ni Janery. Hello, Sheila iha. Nakaawag ka man? Anya? Agbalikbayan ka? Wow! Kaano? Sumangpat ka no ni Sheila. Daytoyin ti gundaway. Masapol ang mapagin na si Dagko ida kan Janery. Arabida ka amin akabaalaga. Ay, baliwan nanto ka no ti umawag. Kat ibaga na ti aldaw kan oras a posible nga isasangpat na. Ninto Janery ti baonaga. Uno, doa kami to amang sabat kan kuana ijay airport.
Nakita ko yung gintita, Carmela. Saan pa'y, aday tayo di kusina. Ag kami ako mapay, ngam naglayo na ko na rimwar. Masapol ngagsarita kayo, Parts. Bayam latan, Pards. Basta, adagahin paramit ko ka. Oh, anya day ta? Kaya't ko talaga doktali di napod na. May ipapankan siya na. Ang kasano? Pangaasim. Tulungan na kumaamang panunat. Awan mayat nga agsaw kadagiti katrabahuan na. Bawal. Wano may parit kano kadakwada ti mangitad iti impormasyon. Iti isabali may papan kadagiti kakadwana. Nga oray nga ta ikantay ti dakila kantidad. Dayta ti sangkong amo. May salang ti amuntay sa gani. No sa dino ti pagnani adan na. Tatang, adan na pintas na ipadamag ko kada kayo. Gaday anak ko. Nakaragrag sa kasimbang pat manipod pagadalan. Dahil iti class card ko, tatang, oh. Taga nga at iti grado. Gitakmar na. Oh, nagmayada na ako. Bay na. Tatang, nakaragrag sa kag. Kat namamentinar ko dahito eh. Ada discount ko, tamay sa akto na din lister. Oh, kasta ka de. Un, tatang. Basta di ko nada kanya. Ay, katsaysaya ate mo. Talaga, say-saya atek. Kat na kayo't inspirasyon ko. Love you, tatang ko. Uy, namaragsa ka naklaunay anak ko. Tauray ka sa no arigrigat mo. Kat maanduram latta na kita arigat. Good news. Oh, adto ti address ni Shaina. Good. Ang adakan ka no surutan tayo ton madamdama. No off na. Patasan tang orayan. O sige, ayabam. Agorder ta pa iti 2 rounds. Sige. Padasak mo ti mga iti additional info dya registrar. Saan nga mi na basta mang tedijay? Naawan tinatag sa na rason. Nga alam ti impormasyon ti tunggal estudyante. Kumusta ka, Shaina? Okay lang, sir. Kasano ka di makasarita ka napaot basit? Ha? Mabalin ka di pasyaron kay Balayo? Ala, sorry, sir. Maturog namin iti aldaw. Nga ure a pagbitlahan? Amang, kayat ko ti makisiningad kan ka. Siya gayam ni January. Nice meeting you, sir. Ni engineer isa gani matikadwag. Hello, sir? Uray makisarita kami nga ron iti manager mo. Kasarita ta ka lang, uray a pagbiit. Anya? Awan da ka sa panggapmakan ka. Kaya't da ka lang makasiningad. No? May kari kami dito katwag. Saan nga iti dayta a rason, sir? Please, Shaina. Ulita. Awan dakis nga aramidan mikan ka. Or panggap mikan ka. Dan samet nang itulod keng ka, anak. Ada nga ron, tatang. Nagpilit damat ngamin. Sa anak ko na nakapagkadkad, kaputayin pa kadadakmat kini, boss. Kasta ka day. Ngam na saan da kinasarita ni boss? Sana ka sumurot ka dakwada. Tanya ti amo, no dakas ti panggap da kanya. Ay, wala anak ko. Saan ka bastag talagang sumursurot? Talaga saan, tatang? Ngam, nagtaloy kak matlatan taamo ni boss ti panangitulod da kanya. Nasayat. No bilang pagkaramidan da kiti dakas, saan dan to makalisi? Ay, wala. Pasino ka di dagidya ita kastalatan ti ayat na mangitulod kin ka. Arkitek ka no, kan engineer da, tatang. At dan samot sa balya pinsar da kin kawin no panggap da anak. Konforme kadakwada. Ni,
Anya ti kayat yung asawan. Amangan, gusto ti may sakin ka. Ay, anda gusto ka niya? Kadakwada, tata? Anda gusto ka niya ka-professional? Ay, Siyak? May sa amarigrigat? Nagtrabaho iti club? Ako nada nga umok dagiti kalapati ang nababati tayab na. Kaya din ti may sa professional? anak ko. Sa bagay, ada kayat ko panagnagang tatang. Ipanagnak ko asaan nga amin nagtrabaho iti kasya lugar. Kat saan nagpapada? Anak ko, gusto ka. Ada tayo pagsasao tatang. Ngore ilumumo ka no iti pitak ti balitok. Agrimak tulat ta. Gusto ka, anak ko. Ngam iti panagkita ti sabali. Nang ro na iti managhusga atat tao. Narukit amin na nagtrabaho iti kasya a lugar. Anya, Pards. Naragsak kan. Adon tinamuam. Amom pa yan ti balayda. Wani sa gani. Anya pa ti kayat mo amamuan. Kaya't ko ang makasarita ti amana. Kaya't ko amamuan no iso tinakita ki Jay University. Wan nga pa iso. Saan na natakamat dayta? Sa anak laki di anak bidyo ti sagani. Isu idi ti nakadinyong parko. Nobelang Pards. Anya ti panggap mo? Ijayak ti tulong ko kenkwana. Tapno saan na marigatan. Talaga lang ha? Ngem kayat ko amamuan. No anya ti kasasaad na iti biyag. Oh, anya ti aramidam. Uray tamo kong ti balayda. Pasyarakin ton Domingo. Tawan serrek na iti pagadalan. Nakarubuhat ka, madanak ko. Naka di papanam. Ni, kunang na nakasukat kayo matan tatang. Agsukat. Napapananda ko ma. Ala, nalipatan yun na Domingo ita. Mapantay makimisa. Uwan niya. Di bagang agkabaw kayo. Mabit lang nga rin tagsukat akbit. Diyos ki. Nalipatak pa ikit din. Ay, yapo. Ni tatang kit din. Na, wata nagsarting alugan iti patok ti balaymi. Dito yung nga dati umayan tinaglugan. At dagayin pa niyo, Shaina. Ay, wan sir. Makimisa kami kan tatang. Ay, sir, ni tatang ko gayam. Kumusta kayo, tata? Tatang, iso ni Architect January. Ano imbangal daw yo, sir? January latan, tata. Mariano. Mariano tinagan ko, sir. Pakiydayawak ti makaam mo kada kayo, tata Mariano. Ay, kastakmat sir. Mapan kayo kanong makimisa? Agkukuyag tayon. Aglogan kayo ni tilugan ko kat makimisa akmat ten. Tatang? Alakad, agyaban kami latan, sir. Konakmet, January latan, tata. Kababayin mo, no January barok. Sa akong timang ibagbaga, tata. O ala, lumugan kayon tamapantayon. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa yung episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ala sir, libre na kami niti lunch. Kababayin pa yan, January barok. Awan na nyaman na, tata. Ang mga namakita na kayo ti kayan ayat yo sir. Dahito pa iti pagapaan yo. Awan rin mga pagdanagam, Shaina. Awan ka ayan ayat ko. Nga ta, sir? Yes. Ay, aday tanti order tayo. Mangan tayo. Kalpasan na, itulod kayo. Ala, saanan, sir? Ngamin, grocery kami pa itong tatang. Di January. Anya nga tatibagana? Hello, Pards. Pards! At ka di tayo mo na madamdama.
Oh, anya nga oras? Papantalang agsyat iti oras ang duduata a serbesa. At dalang ipadamag ko ken ka. Wow Adan sakit good news mo, Pards Talaga nga da, Pards. Oh, sure. Sige, pagsarakan ta. Iti may sa aresto, iti magsaysayabin niyo. Okay. Okay, see you there, Pards. Bye. Bye. Anya nga tati good news ni January. Adda nga tamanan baro a kontrata mi. Ni Sheila na ito. Hello, Iha. Tita Carmela! Ni Sheila da ito eh. Yes, Iha. Kita, sumangputak kita Pilipinas intong bigat. Alas 7 di eksapa. Kasta ka di? Masabat ka di? Awan, Iha. Ibaga ka ni January. Awan nga min mang sabat kanya. Kat ado ti bagahek. Wan, Iha. Awan problema. Ibaga kan January. Agyaman ak tita. Okay. Kamusta amot ni January? Kasta lata. Ada ka din asawa na? Sus. Awan pa, Iha. Apay, awan ka din nobya na wano kayan ayat na tita. Awan na mo. Tawan mo't ibagbaga na. Kasta ka di? Sige, Iha. Mangnamnama ka. Oy, agyaman ak tita. See you soon. Bye. Bye, Iha. Nasayaan man. Naskan ama pagin na si Dugda. Kin ni January. Ni Sheila at ikayat ko ama asawa ni January. Saan kit di ano asino laditan. Nagruna no agapupay matlaang itiklap. Mama, kaslain rurayda ka. Addan sana patag ni bagayo kanya. Wen, Oh, maipapanmanan iti anya ti ibagayo. imawag kanyak ni Sheila. Kat sumagpat inton bigat Manipod, California. Anya? Okay. Anya ko matibibiyang ko no sumangpet. Apa yung ibagbagayo kanya? Awan ka no ti mangsukon kan kwa na iti airport. Kat naikarit kan kwa na, adat ti sumabat. Anya? Impanamnama kon kan kwa na. Mama, adda sarra ko inton bigat. Adamat ni isagani, abili ng pailaang. O, apa di yung magakanyak ngayon muna sa kaya nagkari kayo kan kwa na. Sorry, iho. Saan ko na napanunot, ta biglaan mat kami. Kasi mat no sana masukon. Ay, Please, January, iho. Siya kon ti agpakpakasi at sukunan ta kuman ni Sheila. Sa balit yung maawata kiti kayat ni mama mapasama kisagani. Oh, anya day ta, Pards? Dadya lakit di Sheila ti idron na kanyak. Anya? When? Ngayon, itapay ta na amok ni Shaina. Shaina again? Sa anak-anak bidot iti atap ko. Idi pailaang, Pards. Amom ka di part sa sinarong karak ni Shaina. Huh? Nairanamat arong marda makimisa. Iso nagkukuyog kami. Kalpasan na, in-treat ko ida iti lunch. Wawa? Kat amom no anya tinamwag. Anya day ta? Ni Shaina tinakanin nung parko iti university. Anya? Wan, kat amom ka di. Graduating ang iti kurso na nga IT. Wow! Agasong dat? Servidora iti may sa club? Ang agad-adal gayam? Wen, kansan lang nga dayta. May sapa din si Lister. Kasta? Wow, talaga. Wen, dayta nga ron tinamo kay registrar. Dapay gayam kasta ita. Wen, ket ni tatang na. Amom ka din no anya ti trabaho na. O, anya? Agpidpidot ka dagiti recyclable a basura. Kas ko may iti plastic bottle kanda duma pa eh. Oh, kasta gayam? Among pards. Talawak launay ni Shaina. Kat ad-adaman ang arinaam ko. Kat saan ko mailibak pards?
Sa balin ti marikriknak para ken kuana. Sula na unag, ti pampanunod manak ko. Ada ka di problema. Awan tatang. Adala pang panunutok. Anya dayta. Ni Architect January. Sa palit ni madlaw ko kan kuhana. Anya dayta anak ko. Da kayo tatang. Ada ka dinadlaw yo kan kuhana? Lalaki Ambog no niya titignay ti lalaki. Nga na pa naggusto na iti may sa babae. Uwan tatang. Mariknak nga da pa naggusto na kanyak. Tapay ka din nagsarsardingan. Aging ka nakasarita na kiti husto. Ang napaliw kumatkit di saya tatawa. Malaksi damay sa kontratista. Mangisurusuro pa iti universidad da pakat adalak. Kasta ka di. Uwan tatang. No bilang agrayo keng ka, anya ti planom. Anya? Agrayo nga ta kanyak, tatang? Di mat kasta tinadlaw mo, kinadlaw ko. Uwan tatang. Ngam uray pa'y siguro adarik nakken kwa na. Kupik ko paklaangan. Sana ka may karikan kwa na. Anak. Diyak kayat, alaisan dakto dagiti relatives wano dagiti gagayim na. Imposible. Asan dan tumamuan mga trabaho ak iti club. Lagi-lagi po ko mati papananta ama sa apa, January. Pero agbiyahe tanin doon rabi. Mama, Ag-check-in talaangan iti hotel nga asidag ti airport. Taurayan tanti isasangpot ni Sheila. Iti kasta, makainanaka para iti panagbiyahe tayo nga agsubli dito'y probinsya. anya? Pero agtalinaag tayo pa iti agpaknag. Saan mama? Agsubli tayo dagos. Taado pitinas ka ng asikaswak iti opisina. Anya, Kan may sa, adda appointment ko iti may sa developer. kasta ka di. Agpatakder ka no iti kondominium, kahit nasyak ti may sang arkitek ang mga rami iti plano. Nalala. Adakan ka dahit kabaalam tayo agbiyahe adagos. Sige, agdahay tayo no madamdama. Kahit maturog tayo nito hotel. At least, makainanaakpay. Sakbay asumangpet ni Sheila. Ni Architect January? Iso ti mga awag kanyak? Hello, sir? Sir Manen? Sorry. Diyak mairwam ti awag akayat yo, ayawag ko kada kayo. Awan na nyaman na kanyak. Pasensya ka na no nadisturbo ka. Okay lang, mat. Agrub-rubata ka sumrakiti trabaho. Kasta ka di? Ada ka di bagayo, sir? Awan, kayat ka lang kamustain. Ay, okay ak lang, mat. Sige nga Rod. Agbiyahayak kami na numadamdama. Adalag sa mi kan mama iti airport. Sige. Aganat kayo iti pa nag-drive yo, sir. Thank you. Oray sa kamat siya na. Take care always. Bye. Bye. Ala. Umas asidag matan tirik nakkan ko na. Anya ti kaya sa una ito eh. Ay, talama karik na iti kasto iti may sa lalaki. Saan? Iwaksik na ito marikrik na. Sa anak amay karikan ko na. Apay anak kaululi magkaiho. Amang agtuglip ka saan ka nagsasaw. Anya ko matibagak mama. Kan nakakonsentrate ak nagmanmaneho. Nang ro nakatrabi eh. Wan matkit di Iturog yung kat din. Nawatiwat ti biyahe tayo. Sana bali, mabalinta nga iturog pa'y laang indun sumangpat tayo di Manila. Sige. Iturog yung kat din. Saan da kapag danagan? Narwamak ngagmaneho nga ore awan kaduak. Sa may isa, adamat music mani political stereo. Ay, among iho. Ad-adda apimintas ni Sheila. Nagsan iti latest picture na kanyak. Kasta ka di.
Sorry, ma'am. Not interested with her. Apaya kasta. Sigud mo at a friend kayo kan Sheila. Nagkaubigan kayo ba eh? When? Ang amjak na gusto ti garaw na idi agbalasangan. Ay, unay daytan asaom anak ko. Sorry, ma. Kat, asino nga rod ti kayat mo? Awan? Mga mga sawa ka iti sisikarudan. Anya ti kaya tiyo, mama? Agtuloy tayo di Manila no agbeltata yan. Ha? Mga numaragrar nga kadagiti bagbagayo. Kat maidong partayo pa eh. Ay, Diyos ko, ala, saan ako nagsasao? Diyak kaya ti kasto eh. Nagsapulak ako niti sa bali paglugan tayo. Ani? Dahil ito ti maibagak, mama. No panggap yu ay asawa kanyak ni Sheila. Sorry. Ngamjak kayat. Diyan eh. Ulitak, mama. No kayat yu adumanon tayo ija Manila. Saan adag iti makarangrang ti ibagbagayo kanyak. Pada kami dito'y Manila, Sheila, iha. Kasta ka di, tita? Nag-check-in kami. Good, tita. Ket no mabalin, ag-overnight tayo paila dita. Sakpay nga agbiyahe tayo nga agpa Ilocos. Saan ko ang masungbatan, iha? Ni Johnny riti pagibagaam. Tita, masapol ang makainan na nga umuna. Sakbay nga biyahe tayo. Siya ti makaamo iti hotel. Sige. Pagsaritaan mi dayta. Ay, makabanog tinapaot a biyahe. No mabalin, agi na naakpay ko madita Manila, tita. Mala, kasi tinakunak, kasaritam ni January. Okay, tita. Kasaritak nga rod. Agamada iti may sa kwarto. Sa nabali, ibagag tulatan. Maamuamin ton bigat. Okay. Sige, tita. Saan ako na makaawag? No, agtay-tayabon ti aeroplano. Sige ha, tita. Bye. Bye. Kasano nga ta? Ama pagin na si Dagko da January kan Sheila. Pagdaldalos matan dagiti utility men. Yan. San kami pa ilang agawin? Aging giti sa namadanon ti oras ti off. Nakaturturog ako. Tayak pa at suyab. Ada nag-text ni January. Pasahat man. Nakaawit ka din, China? Text back ko, ma. Ha? Sige, text back ka. Adeta. Orayak di text back na. Umuamutan. Sungbatak man lang. Oray tawan mat customer rin. Anyang tatiba ka na. Hello?